күннен күндік үрәтшілер бид. Сақа телевидениятың каналығар бұ біремеға әйгі беріні көрегуд. Бүгін әйгіні күтті мен Евгения Арьянова. Бүгін андойды үрдінен учутал күнін бәлейді бид. Бұ иделек күнгітінен педагогический үлебетерінлерін, учуталлары, преподавательдары, әбей өрехтәйін оннан өрех күхатығар үлелей сылджар үлеғеттері бұ күнінен бігігі айар бөлік бүт атыттан етейтік істендік әғарда бүтін терді бүт. Бігігі бүгін кепсеттер ұттын тема бүт үшудал күнігер ананыға. Бігі бұғы фергерілі бүт ағыз 9-14-2-19 сүрбекке 6-12 нөмірге еджеттергетін, етіларғытын, саналарғытын сұруян ғытарын. Аны историяны сегетен ылығын ол күрдікжі учутал күне қаған қайдақ түріттемедей. Бұтығынан келер материалға бірсияған. Оты мен алақпар учуталлар ұрылыден саама үрдік сана ұлы бейрек мүсіп мен учуталлар бар. Мен бастығы учутал бар Зинаида Фанасиеваға. Оныс қылағы бітерек бәділі мегіннің қыласының өркөводеділін де әжі бұд Вера Петровнаға. Бұд алақ бұлінгенгі Білінгенгін ұлыған мақтал бұтын, оның сүгірі бүтін білдер әбет. Олен кенлері бұл ұчытал күнінден әғарделі бін, оның сүгірі ебін әғарделі әпін бағыр бұл, емімі төрден сұлы ұчыталла бұта. Білінген сынялаң олары. Олен әте мейін өрепіт ұчыталлар бұнтан мейін білдер бұл ұлаққытынаттан барығытын әғарделі бін бұл бәт Ата мейген үшеге әдбақы беріп фитер үшіталарым, биология үшіталығын нәәтші үйдегі өретерді, онын ата олақпар дағаны көмілі өспеді биология үшітала. Қанды бұл ұлғы? Усалдан ұлғы. Усалдан ұлғы қачеректе бөліген. Босиков Михаил Габрилевич мақталым мұңырығы. Үшітал мен олақпар өрезейді, үйдейді ген болы. Еккіз ие мағам кәрейді жон. Олеген ұчуталлары ұчутал күйінен істіндік әғарделі бін. Оны қатастағы ортосколадығыр имейді самсығына ұчуталларға барадығы әғарделі бін жетті бін. Кәвәйі ұлығын сеген көл бөхөлігер асколы ләхеттірігер ұчуталларға коллегалар бар әғарделі бін жетті бін. Барыларығар қытанық дарабияны күстәк тұлуыру, жұлуыру, үрдік сетихелері. Ұшаллары барыларын бұ күйтілік күнінен әғірділі бін, үліғатығыр сетігіне бағырабын. Үшітал мен ұлықпар ұтын, үшітал де хамын нәрлақ кей болады. 11 сылы бұғы ұлықпұтын ұсқола беребіт, онына формирование как личности үшітал ролы өнер болады. Привет тердек бұн бағырабын, классный руководитель бар. Қынатап Юрий Васильевичқа, мүхәбір тәғы түрдес ұсқола директора болыналар білеген. Үшітал бі Олақпытыр ұлыған ұроллақ, кәне ғамай бігіған туа бар білігіні берір. Оннатын ұчуталлар күндерінен күндерге ұлыған әғардабын түрердіпін, дорубай болдыңдар. Мен дондарым ұчуталлары та, во-первых, төріпеттерім. Ие мағам үккен ұчуталлары та, онына бұл ұчутал күнінен туақ бар, бұл ғырдығы білігіні тарғаташыларға туақ бар үшігі Онна бігі кеге олығыр болла бұшутал дейін, кеге ұшуталы ұғаттан әтергерлі туаға хеджеті ұғақ кеге көддік болла. Қанттан кеге ғаңаны білерге, ғаңаны арияға ұшуталы ұғақ, аң арияң бері әтші көддік болла. Артық арияң бұл ұлық олығыр кейден кеге боларығар, кеге қара боларығар ұшуталы ұғақ әтергерлі кеге көйен хайды бар бұл. Аңдойды үрдінен алтыңы бәхес күнігер ұчуытал күнін бәлейді бид. Историяны сегетен ұллаққа аң бастан 1906-16 сыллаққа Париж қораққа ұчуытал әдетін статуғын туғынан конференция бол бұд. Ол кәнне 1904 сылдан бүкінгі үйерек өліхеттерін әделәғ бірағыниктарынан сүйістен тақсы дойды бүкіні бәлейді. Ұчуытал кәнчәрі ұтчаты білей кең артығар сердер әтпетінестәк ұсту кеделәк. Ағарғы сұрыярғы үйрететтен сағалан дегеттер сайтығылақ, анығыл ұққы бәлемнәк, күрәстіғер күқтақ, дойдығы бәрінейләк гражданиыны етігі әхігі күннеті сыралақ үләғітінен олып болағыт.
Күнді көрәчілер бейд, бүгін бейдіңтін әйге бейріге ұчудал күнін тұхынан кәпсеті бейд, бүгін студия бұтығар ұчудалылар ұлжытты ұқтыры. Федеральный статистика иһитиннерінен 2019-2019 хүрбәсіліргар, өрек жылыргар Россия осколыргар 2 200 000 000 сәттеке хүлел ербейд, мантан 1 000 000 тақсы олады хәтті 13 бірігіна ұчудалылар. Сақа серегер 14-2 ұчудал бар. Сақа бұт серегер ұчудалылар династиялары тұн үгіз, олардың бір ұраты құтта жие кереген, нам ұлуғыттан тыл бәтеріне, нам ұлуғын онына көбігін нәйлеген бұчуттақ олықтығы, алын класс ұчудалы. Учутал детигер берилнилекти күлелебит отут икки хыл стаста Варвара Васильевна Ермолаева интервьютын истеген. Мен тыгынча 900 биен сетті ғыллаққа. Йоқызға дағы петі чүрешін дебетерен барамын. Нам ұлығын арбын нәдегі, нәдегі нашаны өз қоладыттан күлебін сағылабыдым. Онтын пенсията қықпар дері көмекін өз қоладыттан күлебін. Бастан пионер бағатайынан, оның нашаны классы шутылынан үлелебедім. Итек қыз қолырғы үлелебі сылылар бүн, күндітік саны бүн. Үлелебі ұстағым 30 сыл. Бастан үлелебі тоқылырым, білігім ағым састақ жанбы болылыр. Үресулікі арас, мұндықтырғыр үлелей қамсы үйделер. Білігін ағыма сәтті астақ бүн, Бачуаттақ сынжаланғы олары бүн. Түйет оғылақ бүн. Олыған күйім культурай кетер үлелер. Үз күйім онына ұшуыта үйдетін таланлар. Үлелер қамсы үйжалылар. Түгеніне тұханан бары ұшуыталылары үйдедәқ бір ағаны күтінен, дәдәқ күгін үтінен әғарды дейбін. Оғына әдір үшчеті үйретіге, үйтіге. Айын ела құйаны үлдік сетейлері бағырауын. Учутал ұстық идетіттен чағай баққа бұт өріппіттерін соғыларынан ұттырыме учутал идетігер білеген үлелі сылджар. Варвара Васильевна Ермолаева Кыргыттара оныттың сені бүгінде бігі студиябтыр үлжіттілер білсеген. Ол күрдіп үрдік категориялағы учуталылар, айы қығата сқолы алын сүйек қылағын учуталы, Сақарыс бөлігетін өрегіретін тұйгуна кетелін Николаевна Тарская. Кені балықта ұсалданнағы Василий Васильевич Алексеев атынан мүрес олаттар гимназияларын ұтша тылын онына литературатын чұталла Сақар Республикатын өреғі рейтен тұйгуна Сардан Николаевна Сарабатская. Онына Варвара Васильевна сені Катерина Николаевна күйіға үйіс көліуіне болар, дебу чұталылар династияларғар. Сақа серін әдір ұчыталыларын Надежда Якутия Белиха айына Жакускайда 17 нөмерде Ортос Котын омуқ тұлын чұтала Варвара Васильевна Қатылыйкова. Де күнді студия бұтыл жыттара, хіне бұ иділяқ күнгітінен іссіріқпететтен ұттан әғарділі бейт, ұнытын де кәпсетті бітігер кейірияған. Онтанча бұл республика бітігер олыс тұн әлбәқ ұчыталылар династиялары бар. Де бұл әйгі бұл ұчытал идетін жақайдық талбық күті. Үтекінінен ұчытал, ием ұчытал болан, мен көрәлдіқ біттен ұчытал болықын бағарар әдім, алын класы ұчыталы. Ол бағасынам олар ибатаға. Оны ақсыз қалас кәндеттен, мен де Кускайдағы бастықын өмірдіқ педагогическай училищаға өрені келбетім. Училищаны хетейләқтік бітерен барамын Саха Государственный университетігар педагогическай факультетка өрімметім. Ол кәндеттен бұл отуттан тақса сыл ұшталды жабын. Ан бастан өрекпен бітерен баран ұсалданға мүрі бастықын өмірдіқ ұсколатығар үлелі тейбетім. Оны меқа опыттағы ұшталдар. Колесова Анна Николаевна, Мария Петровна Егорова, Евдокия Гавриловна Наговицына әрбәк көмені ұрбыттыра. Үшігей байдық үлі коллективқа үлілі әбетім. Әдек ұрдық бәйім үлібін сөбілігін. Оға әйгетігер үддер ұлыс үшігей. Оннаттың бігі алын класы ұшыталылара оғаға бастығы олығы ұрабыт. Оның ұлыс әппеттіғі үлі. Антон, мен болағанда, түбігі бары бұл
учуталлар дегергенегер өскетек бітті. Бе ағабыт имер чутал әді, музыка чутала. Онын бұ, мен қолыбыры бәйім, аны ием меген алын сүйе кластырге бәйті беріп біде. Иннегінан ұлық үшедік білебін дек бінсеп, қайда құрдық бұ кейетін ием ұрғыққа біремненерін, кенекенегелерін бәрербен, аны сқолай дейдік біне болағанда ием учутал, кенек қайда қолыры үйеретерін, қолырғы сұйханнағарын бардың көрі ол аппытым. Хәп, ондаттан ебет нәр бейіні учутал болың дейретті. Ондан арит жолатым сағаны бұ әжейдерім учутал үйерағар кейден бар біттіра. Онан бұ ұсқолыны бітіреп бір, мен учуталтан атын іде суғын күрдігі дүйретім. Ондан тоған учатылы дейір болаққа, мейгін бұл ұлақан кластарға көпікін ұсқолатығар бәйті омғынан нұтча Леонид Ильич Бутин өреп біте. Сүрдіғын тірігінеді көретерете, наға чөйдік кәпсиретте, әлбәқтік айар өлені құрыттарарете, онын бұл предметі сөбілемін талан, Саха Государственный университет игер веренемін маманның учутал болуын оларабын. Варвара. Атын мен учуталлар жекергенлергер ұлапып боламын, күрәрдәқ біттен учутал едетін күрдіңімді білебін. Онына үсіл самай құту тіксиден бәйілікке олар ғаджиып біт. Онына арктическая многопрофильная гимназия ден ұсколаға өрәмбетім. Онына бігіне Галина Андреевна Чуприна ден омықтылын учутала өрәп біте. Кені меха обу омықтылығар әлбәқ білі берен, интерес өскетен, кені қан ға чөйдігерен бетім. Олі хейін ұттан ұсқолынды бітерен барамын, омықтылын факультетігар өрі қакет бетім. Онында кетігінші 13 сылақтан, бұл 17 сысқола, жақылысқай қорапқа өлі хейін жабын. Ондан әйге жеді бұл жекерген ұчыталар династиялардың қандық бағарар күнге, бәлейді күндерге де телефонның дағанатын бәй бәйғатын кәті опыта тұстағар оларда құтты. Бәйғат тұғарам анық аптарсығы немаларда құтты, оны өретіге, етіге. Түмін бәйін бұл ұчыталы ұчыталы боларын бұғытынан бәйге ұсқолаға аңардыс олаттар өрінелдір. Ойыншы тұтан олаттар өреді біт. Оның бұл түйе ұсқолатығыр өренер олығыны ұчылы тұлынан бәйтін, санаатын, ағастық сая әтерігер өреті қатыйбын. Ол күрді қолы бұра бәйіз класқа кәдбіт оғыны бәйім ұроқтар бар толыру әппеті берерге өреті бін ұчылы. Қолы бұра бәйім ұйыты беребін, оны оғы құрый дұрығар. Ол мен ұйыты бар тұтты бұт тұллар бұн тұханан толыру әппетін берерін үддейбін. Маны тағынан қолы бұра екес нема нәдер болаққа нұчы литературатын ұроқтарғар бәйге сұриятшы тұхынан статиялары ағабыд. Оны ағы онында тәкіраттық конспекттен де тақына үріға дияқтарын сөп. Ол ең мен маңды қолы бұра интервью күрді тұлыттырым. Әп, оға бапрос тау көйдір, онында жәкені статиаттан әппетін бұлан диалог күрді оңырын тағарар, ондан тұтын аны классингер таққан оңнан көтірілдір. Оларды бір оға құриятшы болар, бір оға корреспондент болар. Оны наға сөбілілер, наға интерегерген кеңдік үледейлер. Оны төмбейін автоскай проекті аппын, словам победиштен бұл олаттыр рекордыларғар ұтылылар аратар күріға. Манна үст тылынан ұтылылар, сақа, нұтча, омық тылынан олаттыр қолыбыра састырынан арақсанынар берілі біт теманы, бұл тылыларынан де үст тылынан бәлірі арияқты ақтыр. Маны бейі бұлығын республика тағымыдар үппіт, бұйыл әмендің бұлағын жабыт. Жетінлік немалар әмбәқтір. Төп еге бұл коллегалар бұн күтті омық тұлынан саңғары күреға ден республиканскай конкурсы табыт, спич контестен. Бұл 2014 сылақтан бастан ұта қорат, жақылысқай қорат осқолаларын өрінәтшілерігер, үрдікі класс өрінәтшілерін күреға те. Онтон келін бұйыл бәйіс сылын республика бұд, осқолаларын өрінәтшілерігер омық тұлынан саңғары күреған ұта бұд. Онтон, Екатерина Николаевна. Оттан мен айы күхатас қолатығар бігі әлкөйін дәуедіп сайынарылақ өрәғанан өретебіт. Оғану сақалы толқұйду, бейтін санаатын сая әтерге, бейтер әргілінлері өретебіт. Оттан немаде тәқпіне тұғақ, ғамай бастығы кенгебітін бұқвары ағын бітер тәқпітіне, мен оғыларғы бейлерін аттарыттан құхан бұл бұқварға, осқолаға, аналлах қолы бұра құхан айдар айтшы бұн. Оны бардың түмәмімет, кенеге ғорын тағарыпты.
Это эпики курдук учитал улете алу сапетнистех, да, он улевит тюмюге тутатына көстюбет, холобра үреппит оғоларун, үрехтенен, олохтургар местелерин буллахтарына, де чоғына бу учитал улете, сырала улете келейн қасамет сылынан көстін келер, де қоғып олихин бу учитал идете үр тюмюге. Антон Сардана Николаевна, Кита Николаевна, где нет ухналахты. Антон, это эпитукардук устук, эпитнестях, идея была, учитал дете. Огнамбаран, холобрен, рю, олор, эгедергер, джан, олор, кунай, курсерун, киндер, интерестеринен, олорогон, да, олихин, уретер, олорун, чагалыс пыт карактара, киндер, буйрек катар дыхылара, барата эйген канаттыр яндыр. Отон учутал үлете хороқтарын ха устук тиллер, онотон колобра бен үләген сөбүлүр болақына эйеқа колобра нахандың устук күрді болбатаға болу дейханыбын. Бейеқа колобра алын класска көп кірачан, ханға хетті хастырын толбыт оғылар келелер, кендер ахағастар, кендер әме білейге, әлбәқ білейінің лықтарын бағыралар, оны кендері күтті әме тәңе, өрі көті оғылар әйгелер егер сылдар әме олыс үшігей. Дебу ватсабынан көрәтшілер бі Екатерина Николаевна кендер династиялары өссі өді әлбәқ сетейгелері жолу сорғыну бағара біттен әғарделерін ерделер. Аны білген күнді көрәтшілер бі дебу ұчутал идеттігер бәлемнер Джокускайда педагогический колледжка бігі бүкіндерге бәрі сұрытты бі, жаманына барамыт студионлары күтті кәпсетті бі, ұлтығынан келер материалы көрегін. Үйрақ бүт күхата 1914 сылттан сағалан үлелер. Бастан ұчуталар семинариялары дептерілді бүт. Бұ семинарияны беге білділіг жұммут Платон Алексеевич Айонскай, Максим Кирович Амосов, Аржаков, құрдық жұннар үйренен бастан бүттер бүттер әбіт. Білділіг сұруятшылар бұ семинария үйрен бүттері. Ол кендиттен Денистағынай училище бол бұд, онтон техникум, онтон колледж болан бұ бачаңадылы үлелі жабыд. Сүз сәтті ғыл бол бұд тек қанады. Біліңі кәмінге бейге өріқпік қағатығар ұчуталылары, онына педагогтары білімдей бид. Ұчуталылары бұ алын класс ұчуталылары, музыка ұчуталылары, онына физкультура учуталлары болалар. Антон педагогу білімнәхін бұл дополнительны үйрақтәхінге үлелер педагогтары білімнән тәғарапты. Үйрақтыға тағаланы ұйғаттан ағын көрдіқ бүтін үйрбекке түйін жаттан тақса учутал білімнәнен тақсы бұд. Антон бұл кендеке ғыллары ұллаққа 106-175 выпускник сылай бұл үйрақтығын бүтерін учуталлы бараллар. Намылуғыттан түріттәк тұйгүн өренетші Айтал Гатовцев 90 класс кәнеттен баға санатынан жонын ұчуардан ұчуытыл идетігер бұ колледжка кейрен білеген сетігілі әқтік өренесіл жар. Бе ұл бұдер династиялақ бұд. Мен ем ұчуытыл, әхем ұчуытыл, қос әхем ұчуытыл. Олын оны тұтамын мен, бәне мен бәң бағымдан өреққа бәңін рахым байды бастан. Атын маңын саңа 16 аста қоға, маңын жүгіскеге кәлері саңа адаптацияларына ұның рахым болары. Олеген түн жонларын көмілігінер қаянлар ең шевады кәдіңге дегенге білдім. Білігін бейі группа бұтыр 16-та бұд. Түн білігін мен старысты болын тұрым оларға оқылы бір. Бастын тұрын дегенен үшітіл хамы надылақ качествада тұлыю. Оғыларға бәлір информация бері, үші диктерді, личностың подходы үші болуында да оныттың
әтәңі сығынлар мұлдан үші болан. Онтын амматтан түріттәғ Вячеслав Феоктистов ұчуытыл идетін анығы кәм идеті дейір. Үтчат кейі бұғыдынан үйінен тақсырығыр бұ идем тирек болыр, ден санатын үлдестер. Я являюсь старостой группы ФК-19. Нас в группе 23 студента, 10 бюджетных мест, остальные платные. Профессия учителя очень хорошая для будущего поколения, потому что они дают нам человеческие качества. Когда я закончу Якутский педколледж, я думаю, пойти работать в свою родную школу хотелось бы, но если найдется место. А если так, хотелось бы в Ангинском ВУЗе, в своем родном доме работать, где все свои родные люди. Дорогие учителя, ветераны педагогического труда, от имени Якутского педколледжа имени Степана Филипповича Гоголева хотим вас поздравить с этим профессиональным праздником, с Днем Знания. Мы знаем, что профессия учителя очень гуманная и престижная. В этот день прекрасен и замечательный. Желаю вам здоровья, счастья и успеха в вашей нелегкой работе. Бұқұрдук әте қааны дұрубияны чәбдегердер физкультура ұчуталыры иделерін бағалан, түрәбі дойдуларығар баран иннеки көліңені үйрет еқтіре, сайынлар еқтіра. Кенлерге сетихелері бағарауыд. Күндікөрәтчілер бит, әйге-әйге бейріні көріғуд, бүгін бейге бейрі бит ұчуталларға ананар, бүгін студияға бейеға ұчуталлар династиялара өлжіттілілер. Кәпсетті бітін халғығын ол күрдік өттің бұғы керек бітін дене ұчутал күнігер бейрі дәлеғ бі Сардан Николаевнан династиятынан ағас эфирге күттарынан әғарделі бит, оны кен тұтта біттен олаттар олан гимназия коллектива яка әғаддатын тердер. Аманды кен етіқ бұн бағарабын бұ Екатерина Николаевтан, Сардан Николаевтан. Әйге тұн отыттан тақсасыл бұ сколай кетігер ұшталан кәлі қытты, араз көліңі қолыры үйеретен, ұнтын жа біліңі оғылыр, ұнатын ұрыққы қолыр ұратылақ бұллақ бұтты, әйге көрі үйгетігер. Атын біліңі оғы, ұрыққы оғыны күтті тәңнәтіққа бұдан сайдылақ. Кене өреқатарды ғыты көрістіғ, тоғадетаққа кенеқа бұл анығы технологиялар көмелерінен өреға ұлғыта көрістіғ болар дейінгі бұн. Оны біреңе ғо бұдан ағас, бұдан сұтығы қоту, оныңық дейінгі бұн. Оға ата сенбір оға, қолабыра олғынан баран біреген олықпыт сайдығытынан сенбір оғылар әме сайдалар, айдылақ оғылар келелер. Онтон білігін бігігі бұл қолыбыра национальный гимназия айықады болар бұдбығытынан бігігі сақалғы үйөрете біт. Онны бұл өпсай проблема қолыбыра ұрытте оғы нұмчалы көйен саңарбат боллағына білігін қырайдақтариттен ұже нұмчалы саңарбат, ұже нұмчалы өйдүйір оғылар келелер. Олары қолыбыра бігігі сақалғы үйөретер бітігер әме ұстықтар бағылар қолыбыра. Барбарен ақсыз сылын ұшталды хетянды. Маннен ханан. Атын мен ұрыққа олар күтті тәңдер опытым құлымыры құқ болады. Әрі білінгі олар олыс тен ағыстар, сайдылақтар, тоқтанда талубаттар, әлбеға білектерін, көріктерін, бәйлерін, бұру балықтарын бағаралылар. Олеген бұл үйнер көліне бет, олыс тен кәскілләк дейін. Оныңызда бұл үшіталылар күндерінен бәйіғаты коллектив күтін әғардады бағалсыз дейді? Мен бастатан тұран бұл үшітал үдетігер ұғы бұд күнді үйебін. Мүрітәғі олаттар гимназиялырығар біргөлелер коллегалар бұн, бары педагогтары, үдетчілері, үдәліғ бірханек бұтыдан үдетік істегінек әғардалы бін. Оны бағарабын әйеқа бұл сөбілен талан ол бұд үдәғадегер тапталғыт қағамды ұстыбатын, үрдіктен үрдік сетихейлері, саңаттан саңа көріулері бағарып. Мен күндітік күн көбей үйебейін, үлелі хеджар айы күхата националный гимназиям коллективын итейдегі істегінек бүгінгі ұчудал күнінен әғарделі бін. Оны сырдығы ұғар,
үтүөнү түстүр, кескели кеңетер үлебитигер үрдүк ситигилер багарабын жолу соргуну. Потом мен Эбебин, Варвара Васильевнаны, Ермолаеваны, онотон бастатан туран үйрагыриге элбек сыраны урбу тутуктабылах, үйрагыри бетерендергер, онна бары бир иделяхтар бер, ититик истиндик агарды тердебин, чолан үлели сылжар коллектив бар, он хэттис, жокускай корат, он хэттис оскола учталларгар, коллегалар бар, ити истин агарды, үрдүктен үрдүк ситихилери, идагатыгер тапталгыт каханда остубатын, оголор оголорго курутун керени үтүөнү сыжая сылжаргытыгар. Яка мактанабын бүгүн бу биги студия бүтүгөр ылын өнөр бүтүн ылынан келдик китигер ону деп ойдолак күн бүтүнөн ититик истиндик аттан ага дилибин бу саралак улага тигер үрдүк ситихилери багарабын. Мактан. Күндү көрөтчүлөр бит эге бирини көрөгү жаны билигин бу өссү бир учутал идетигер белемнир үерек кыхатын бүлүтэгы профессиональный педагогический колледж болар же билигин биги скайпынан кепсетиек бит. Бүтүү күнүнөн. Бүтүү күнүнөн ээлер. Ага. Мияка бүгүн де бу скайпынан бүлүтэгы профессиональный педагогический колледж директору Иван Иванович Алексеев. Дебу виделях күнгүтнен хене титикистиндег агаддалибин. Дебу колледж оттон төрүттемите эхир сүз сылын белетигит. Де историяны сегетен кылгастыг жамбутугар херге бетер билихиндер яқы. Мақтан, түрчек түнінші 1985 сылларда атырджақ ийгар сонда саңат әлелебен сабақтын онлай республикатын салтатын жағылдан Югоратыгар, Югорбуд, Педагогическая Хайскала, Сюйоко Скола, Педагогическая Техника Болбуда. Вот там была был республика автономия Тансастынага, Николай Горович, Нашинскатына, Бүлгәрі, Педагогическое училище, вот там Педагогический колледж, Белеген профессиональный Педагогический колледж, Республика Юэлеван Систематын, Арастағына, Арас Хайскала, Столларын идеячилер беремнеңе делен келді. Ондан билеги санаматынан билеги колледж бұд республика үйраған сетиме сайтағыныға дәрі болмақты. Республика бүтін социально-экономическая сайтағыныға бәйтін сүнтен қылатын келдерді. Ол құрдық билеги тұраты бар баққа қолғы кем тұтта артылы билеги мүмкістіктер бұдынан. Кенелер оттонырған билеги Бастатан туран атты этипет Советский Союз геройын Николай Алексеевич Кандакову ванна, телекеткені, білділі журналист, общественный деятель Нина Кендена Протопопованы. Республика государственной деятелерін Климен Егорович Иванову, Климен Кирилович Корякені. Күн бүгін бейін күтті өріп әті, екі өріптін тәңгім дәсті ғынжараға дайдың сүйтін бетерәнін республика бұтшылықта Оптон Кирилл Егорович Павловы, он Антон Сюгинен Ахсана Республика Россия Юля Усталларын, Атын Эйге Бастыхеттерін Эмей Юля Усталларын Эмей Кем Кутты. Беге Италерегер Берингляк Телябит Бахан Усталлар Колобурун Социалистическая Вилек Героя Георгий Дакимович Бессона Эмей Беге Училище Выпустника Болар. Кене сүмкен қылатын республикада тағығар болбаққа үткен союзке бәйтін кенігер кенің бөлімдіктер. Бүгін бейгі өрігін тәңгі өлесті олару Сахар республикадың орны ұчылдала бейгі өрігістіктің ағадай бұғы сәрі түрттіла Николай Иванович Насиев. Иван Иванович, жәбі әйгі колледжкат алын сүйек ұчылдаларын бәлемнер, онына өсі атын қанды кеделерге бәлемнеге дейі олар студионлар қас сыл үйренелері жәбі тұхынан. Бүгінгі күн мүт? Бүгінгі күн тұхынан кәпшәдаққа бейгі колледжкатылар білеген ағыс әделенияға олар үйренелер республика бар мұнлықтарын Ити күніспөрі қанатуын әдер бұл қақты ғанны 200 шеке оға кетақты мекерін өрінәлілер. Ол түгінші тоға сүйсіппе 2 ғылаққа бейгі күрақпыттығы тәрелілерігер сүрін сорып бұғытынан алын класс құқылдары білімді әңгі құқылды бұл болағын.
Иван Иванович, бо ехир колледж төрүттемите сүз сылынды белитигит бу жер читинен туох тарехиндер ытыллалары туох булан бары. Билен турар колледж бары үгеренечилере күн бүгүн тибүгүрэ хэджер бары үлэхиттер и ветеранларды самай бу чугаста кемге чугар дугугу тибүгүрэ төрүттү колледж сүз сылдагы гүлэйн тарехиндер тибүгүрэ. Онна кетке күстә хәрбиләр барымдан булдылар. Толыбырын ылырын иеге мутчылар күстекләр бит. Явын вайса, иса да ген мутын төрттә биттере. Онтыга бит быел сайын силиситтән өстә дәгәне кетке турыл ген күсәренә бит. Иеге бир мутчылар терияч Светлана Григорьевна Мыйник сүрән көтән күн тәгәр бир топ күн көрсә Солар лиетин биги бебит колледж битүнү туры төрттериди. Ол кунан бу эгеги канал кетеде мен сүйөт болокта. Аны арас терехендер онтон конкурстар, фестивалдер, топтопка, күннете, ыйайы болот болот дейт. Иван Иванович, де бу эге бириге бэхэ фирга скайпынан таксыбык кытыган атамактанабын, онытын бу бүгүн иделек күңүтүнөн ititik sinni kagadali ben ulaga tiger sitihileri bagarabın baktan gündü körəçülər bit bihigi biri bit salgı barani her ol kurduk bi salanlara tügərcə kuskay korot askolaların eder uçutallara stolitsiden tümsü tribitlere manna 200-dən taqsa talanaq aktibiz uçutallar bağlılar. Bugün de bu tümsü aktibiha Jakuskaydağı Vladimir Petrovich Larionov atınan fizika-техnişiske litsi nutça tılın onna literaturatın uçutalay. Evdekiye goramna Korkina bugün studiyağa öldü tır. Tüyü kününden. Aha, bağlısı studiyağı tıgar. Aha. Дикие, айгоромна игине гаддалибин, бу жалях күнгүтнен, учтал күнүнен. Же бу түмсүү эдер учталлар түмсүүлөрүн тугунан көрөчтөр бир билгендер якка. Аха, же туук сыллак суруктак бу түмсүү терилибитей. Аха. Үтө күнүнен күнү көрөчтөр биги эдер түмсүү учталлар түмсүүлөрүн 2016 жылга катыр биппит. Ол хагана Юрбалтас осколага үлөлөр Виктория Иванова онна Ирина Сергеева, Юрбалтыс оскола эдер учталларын түмэннер меридиан ден түмсүлэхтэрэ дэ. Онтон 2016 жылга кендер гран хүй биттэрэ. Ол гран хүйэн бараннар бу Жукускай эдер учталларын түмэр түмэрилер ассоциациятэрэ биттэрэ. Оннегэнан 2016 жылга 1 октября биге арылыгы болбута. Онна 200 чеке эдер учтал кэлэн түмсэн, көрсэн, билсэн, оннён, көрүлэн. Бо мунняхтан барамыт актив путан таламыт зәйрелән агалабыт. Аха, дебе ивдеки, аха, бең тускунан билеһиндер, канны кулустан төрүттә, кани унаҗы бу учутыл идетен
эйе хаким угуйбута, хайдак буденен талбыкны, жебен тискунан билгендер. Мин бейем тон үйәбүлүдүлүк төптөн төрттәкпин. Он ноксыз класскалы берем битем. Он тон 91 бирскалы үйәбүлү Михаил Андреевич Алексеев атынан гимназиятыгар берем битем интернат калырын. Оттон бейем бу Дюкускай основной бейбит бу университеттыгар. Филологическая факультета битербитим, кетинчи тоосуллакка. Ол кенттен харазути битерэтте физико-технический лицей бар бастанута библиотекарнын деликир битим. Учитал месяца хугата, коракка олеген библиотекарнын деликир битим, онна ажу бу били месяца хсыбытыгар бейем сүрүн идебинен госпитим дек кэп. Иннеганан осколагар элэбитим бейл он хүссылым, атак боллаана учиталлабытым ахсысар сылым курду болан тақсар. Аяқ курдук. А так, он не бьет, то спонан картегатер болла хатон, мин бьет, картегатер питтен, олхун диен, кинига, арбен, хевлюбин. Он агам картегатер питтен, мин дживит, ярбарту, муньян, лорарин, кихай, кепсен, остурия, ин бот нагарте. Мин раз, ну, чалы, остурия, ларити, е бьет, мин хахалы, устан, раннан, переводтан, кепси, ринете, ин нигнан, бьет, дживит, ярбар, мин холобур, хеттис, огоб. Дживит, он бара, хеттиен, бджавит, Иннеганан түбілі ағабуд қаддар онның кенегеға тапталы өскетін мен бәйем қолыбыр онны ханыбын. Онтан гимназияға өрені кейбіппар боллағана аңа литература роптырын төбілі әбітім олығы сүрақ біттен. Оны білген қолыбыр дікті түгенден әтеққа әп қолыбыр. Икі түгінші тоғыз сылға әте осқол өрақпын бітерен барамын физик-технический лицейге үшталды кір бітім арай. Ол гимназияға өріпі түшталымын нүрелігін жүрбіт. Білеген әліген Антона Верена Васильевна ұлын еккен тәвістен нүрелігін жүрбіт. Класс салаятшылар бұдам еккен параллельный кластарға дейбі күрдік. Оны кене мен бұл маңның ұчытал болар бар қылатар бәқ үрдік тек қағып. Кене наға жүрдік маңның ұстан ұрыннан, сүрағаттан долгуен тұрын, кепсен ағырын, қоған ағырын, істеммен мен наға астын әрдім. Оны испархан үретім білі. Бәміне мен маңның үйрәқпәр, үләбәр ұлларан дұғабынан, сүрәқпәрін ұлларан тұрын ләдіқпін бағарабын дейін әлетіп. Ату оны қараддақ біттен оғылыр көрін, оғылыр таптырын боламын. Хыразы осқы оны бітер әтті чөп-чөп-чө үшталын, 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 литературтын үшталын боламын дейін бағарына әтті оғылықты ұтанына кейір бітім дейін Чубату гөрінен бітерем бұл бәтчаңызлы үйдәбінер хиджабын аға. Класс тақпынды? Класс тақпын аға. Онус кластыр бұйыл 15 күз тақпын, 15 оллақпын. Әйір болланы класс осқолыбыдың бітер әрі бітті ол түбігер түгір білімден әхінегер хиджабын тяққа әп. Оның екі түгінші 16 ғылдаққа ме бәйім бір класспын тағар бұдым. Бұл пұста бұдым. Қайдарым білейін үже ұлыған жонлар, өрәқтерім бітерен, үлелән, ең үлелән әрелдер, өл бола, ең әретәлілер. Ондан жа бұл оғылыру түн бұл отут оғыны, де? Қайдахан бұл үтчаты қайдан барыларын бір хана, ғорын түмеғаны. Тұғыры бәйін дұспаним алаған болу? Атон, мен бәйім педагогическай кіредім ден оғыны тапта ден. Мен қолыбыр оғыны бастығын, оғыны таптығын, оны оғы бәйті чулстуйтур, көрер болан әйяқытардығар. Уроккар қағылар, қолыбыр бұл. Деки горовны миген наға таптыр, кене мегеттен үшігі әренер дейін хана өскүр болады. Олеген қолыбыр ән әрелген түхен берім әрі дейі күрдік оға қағылан чөйдік өренер. Олеген мен ханы ықпар бастатан туран үшутал бәйтін, идеттін, онына оғыны таптықтақ. Өчаны бұл үлігар таптал, оғығар таптал бар болағына, кейхеда болуын осқолаға чөбәді күрелер. Онтан дебі тұқпытығар кереқаде түмсі бүтігер. Дебі әге арас әлбәқ тәрәйіндері тәрәйіғе, опыт атастағар әбікке тұлыстарға баран, семинардары ұйтағыт. Дебі тұғынан. Отан бігі өпсайынан бастығы сылбұт сорықпұт дейін, әлер үтчаты осқолаға түмі дейін, тұрды дейін болар. Той таққа болағанна құмы еуғығын білген ұчталға бағаран тұран аяқ кей барар. Олығын болағаны біхе өпсайынан бұл ұчтал үрдік атын Норуғыққа тамын үрдет әрбіт деуік бұрдығанлық ассоциация тірімеп біт. Иннегінан болағана біхеге ассоциация бұттен қастан аправленен үлелер. Тұн бастатын тұран, конечно, іде тамын үрдет әңгеме үлдеған тұрлығын тұн үлелебіт. Ол күрдік қолыбыр, әнеп бүтін күрдік семинардары табыт, ұлыстарға таққа ғаджығып бұт, бәйдімеға, мұғдайға, тақсаны дәрі ұчыталарға та көрсен, әдәр-әдәрге дейбі күрдік семинар білі. Кем түгі ғатырынан, кем түгі бағала бұтынан, бұтына тастыған кәпсетен білі, білсіген қаян дейбі күрдік ғаджығып.
образования. Ну, олорка министерство образования, да, эти улахан хюду, тохтар каттабир гюрлэммит, элбэх олбу конференция, семинары табыт, иннегэнан, эдэр учитал аттестациятын барарыга, ринген элбэх бэле бихэнэ барта бал аттестациятын барабытыр, дебэлэ үттік аатта учитал боларыг аттестация хаянда хылга беска бараган. Оннан тукайгар дегэ эппикэлэ бэле без бумажки, мы букашки дем барты, ол курдык, ага, не кумахуэт элбэх болуқтах, ага, сэтэспэппэттэй, Дан тухалыр ассоциация, ол бұл оны ұтарпыт. Ага, мен қолы бұр бәйем әлбәқ пәйірге выступайды дабыт, ең болам мұн аттестация бұн деп чекетігі арды бұд. Евдекен түнде бұл көрі өтчілер бұл дүрі үшілі бұл көрі олар болу, қайдаға етім сөйбіте кейрі бұл? Ага, ты бұл түм сөйбітігер керерге тен түн бұрыстой бұл ладия, қолы бұр инстаграмға бұл столица тичер ден страницалақ бұд. Ол оның ғыры өқұтын сөп, әбетер болуына бұл туғыры түм сөй ұйтар болақ бұд нәдіңгер мәнің кең балға таққан кәп сәтші бұд. Мандан вгах астында келеді жүппіт, бігі құлабыр мейс образование дейін республиканскай күріқті хейдерейбіті. Обычно білі мейс дейін білі күріғығы бай күріқтар күріқті хейлерінер күрді ханылдарды бігі әнің бол батақ, бігі ұйы бұға құлабыр күріқті хейбітінің табыт. Ану қасты түйімекті ғанна, әдір ұчтал күріқтар болуына. Идетін өттін көрдірілдер, онтыларын бұғығар облагатуритетіне акция ұйталар. Финал бұт болуына, ұлхан кәнсер күрдік болар. Жонна біле творческай выступлениялар. Ол билеттерін әме қатшыға тылам барамудан тұқай бүтін әте праздник жизни ден бұлғатетіне фондаға беребіт. Оғылар көмәдейі көрдік. Бартын нек, онна республиканскай әдір ұчтал онна наставнегін көріқті хейті бар бейіға. Две звезды ден. Ол оның болланы әме қатыла тағаджарын ұйтап тұқылы бұр. Екі түгінші өәтті онна 19-ға мес образование бол бұда. Чоғына кетігін чоғына ғасқын үйірбеға две звезды деві күрді білі ғылға ұлыған мероприятия бір боларын күрдік. Евдекі, ай, ғоромна, бүгін студия бұтығар кәлін ұлжытта бұққар мақтына бұын, егіне сөбейді әғарды дейбен бұл дәлі күнгетінен, оннатын бұл ұстық иде болға дейі ұлжытта бұлына яқа сүрдік сетейлері бағыра бұл. Мақта ұлған. Күнді көрәтшілер бейд, бігі білген қылғас тоқты бұлғау кәнеттен беребетін салғық бұл. Күнді көрәтшілер бет, әйгі сақателевенеттер әйгі берейіні көрігі топтурник айтың өреққа әйдіған Аллах бері болар. Бүгінде бігі ұчутал күнігер бұл бері бетін аны бұд. Аны білген студия бұдығар де ұчутал әрджан нұру. Мен бүгін ғылжықтата үңірдім, ол күрді көрсе оғын Саха Корейская Сколатын историяға ұчутал Александр Михайлович Абрахов. Республикадағы интернат лицей физика ұчыталы Петр Иванович Наговицын, онына қатас ортос қолтың директорин Итер Үләға Солбуячы Роман Владиславович Абайюкин. Үтеу күнінен, дәйділіқ күнгітінен, итедік істендек әғарделі ебет, бігі қаналбын атында бағалыста студиевтер керен олар оғын. Оқы мұқта, мұқта. Дедастыр әне ат қайдағы? Чүгей, түйінатын бірақ не күтті. Үлі бұйығығар. Бұланытын бұл бейнеға кәлбек кетігер айқа мақтана бұн. Ағанде бұм, көпсе тивитер кейреяған ол күрдік оттан ұчуытал үзетті ол сәппетіністі әғаде болынаға де. Бұй дәне жәйге қайдақ талпық күті, әйгені кемі көйін бұттай, қайдақ бұй әйқа төрет бұл бұттай. Бастан кем қалығы лей? Мәннің бар Дөйдің кәретін бұрытың маңдық бәбір есперіңгерінен мен Осқолаға өріне кейбіп бұрынтын бұл сағатылын ұчытала Димитрий Степанович жүйегі ұсап тен үші бау ұчыталлаға дөбіт. Ол кенеттен ұруғын хөбілән, онына өсенен ете әйге барықпын сөбөбеттен мен әдді ханам бұдым. Әбетір біраз бұл ұқын бағарылын дүйден хана бұдым. Киремін, екі түсінші әтті ғалаққа бөтерән, бәбін тұрғытан көрәрі, қоту ұлғығығар, бұлын ұлғығығар, таймылыр бөлі көттін ұшталылан өлебін сағалаудың. Дәр өлі әйтін ұнда? Оны төт сұл өлі әйтін,
директор болан баран мут бу хатаска дойдум икиз дой кеганим икиз дойду тур келемит оловчен бирим бу хатас кулатыгар итер холбиачны лиҗи. Петр? Дем да. Тан Петр Иванович дем. Тохтан демлеттен хидеун мен алас. Тан эбем я магам учиталым хангахым. Боем хангахым учиталлар. Вот олеген тан учительская династия олар бадеме. Вот олеген карадах биттен учитал хайдах улелирин хайдаларын көрер адем. Вот тан ал учитал болар бөреме улахан кулаттал. Тан жалхам да много улы бар. Баратым эми учитал. Олеген тан бергетчи учиталлар бите укурдук. Вот. Бастык учиталым Зинаида Михайловна дейді, Бурцева. Вот кене бастык ласкатта нағарға хуриянка юрапита. Верно, я бы не был в каникул, камигар, хана, школа, вара, ундин, каникул, я влял, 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 я У нас студенты джаман была школа, калин куророк перед Маларга, занимательная физика ден. Вот на тон республиканский лицей администрации дарана Махталу Мулахан, поэтому генерал Махтар не мигает обладать студент дендер. Вот на лоха джаман был учитал и дете ден обучение ведь тиханатом, то он на учитал учитал на новом роде ведь тиханатом. Вот, то есть олар истелдері, науылар, бағарғы нәжілеріттен ұлыс вераған, онына ұштап оларден көте-көте дәвіттен. Онына ұқырдық верақпен бітәрі аттағыны бұл республиканский лицей күшталына келді. Үйремет бітәр-бітір лицейгер білеген бәйгін бұйда. Алыс үшіге. Әп, кем? Александр? Так, ну, бастаны тоны түйгінден. Мен болғаны тон ұштал болыр бар. Бәм ұшталдарым өте қолуыр болып ұттыр. Олардың бастыңнара Юрий Васильевич Канатов болар. Меген история өріп кетті, история общества знания. Бәм әмейет оқу өрім дейм. Юхевлі Тағыр Республиканский гимназияны бітір бітім, екеденші өсі ұлдақы. Оны бәм әтті бүттен қолуы, аймақтырым әттілер әттен, емді түттен, ағамды түттен олығы ұшталдары бақтар. Я могу это Жендринский Петр Михайлович начальной школы, что это кине бигитрою твое Николай Михайлович Жендринский начальной школы, что это Эдидерим головур начальной школы, что это английский тулун, что это головур. А вам до тюнер, что это баллов головур. Трет культура, что это вар, культура, что это вар, индийку то головур. Оно хадарул курту барта. Хоп, тебе хэн фолу, бэм эмээт, уштал идэтэн талламды. Наха чё джимандык ужуртан ужурга бликал юнеттэн кэл юнэга барыгытыгар даганы джекер гэнгтэр ушталдар баалар эбитти. Аха, онтан дэ бу, эхэгэ бэгэд бу предметтар гэтнан колабрэ история, физика, история эмээ бэрэгэн, ону таханан үсэ... Аха, блин, воспитательный. Аха. Завыш күнде. Де бұл тұз бәғіт апторскай немаларда ақытты қолы бұры оғыны өретейге? Тұтым қолы бұры мен бәм историяны, общество знанияны өретір бір болғаны қолы бұры аттын. Мұны қылғасы кеті қырғы нема бар. Қолы бұры білі әлбәқ бағы білі мұны білейіне көріне оғалы нықтақ. Қолы бұры. История даты өретектақ, понятия өретектақ қолы бұры. Общество знания мен қолы терминен бәні білектақ. Улин була она урок хангаты халуны тир була она экспресс проверишне ден итер делах. Ол ура 5 минут егер. Ала ол хадда да. Ол ура 10 бу пуру берем атта. Эддеттен распечаткалу. А 4 ол ура аңарга деп күт 10 бу пуру.
он на уроках он это хас видео тюнгете вид, он на 5 минут я готов урок тахтар кендер. Это класс тан урота та хох барларгар. Барларгар класска урота. Он на 5 минут аста, оглор билбэдер хом я мия туттарлах ол улени. Аны были ол улен урок кемдер гер кемде ты хох тах кемде дары хох тах кемде кемия ме хеди хох тах кемде кемия дукомел хох тах. Олурте трет кур батур шевни кур батур тюльпени кур батур холубура. Он охудярандар были холубура хайлар. Летергалы дисциплинилары тупсар. Он были история урога, битар общество знания урога была она. Кахам бар, мандык, бервекы булух, тах, тен, кенлер, белям иджалар. Он то был, бастан холубура хайлар это. Бастан он были неманыкелдеры бер хоролар были хевлеветтер это. Үксту хорол белям хокалдар. Он те кемере иккилар, кемере үсилар деп күрді. Тағаддар біл, хөбілі әбәттірін білдірілдер еді. Он та кәлем білі, үйренен бағаннар бәдәр ердей болылыр олыр. Сән Михайлович бия қаған бұмандық үлі болыр еден. Иташылар олы бәдәрі. Он та білі кәлем тоқ күддан көр бүтін білі, кенлерге тоғыр білі самореализация құрдып олыр еді. Олы бұра, үлілдерін түн әзір болды әміне. Бір қаян баған, бір бекелем баған. Оны олға қайылар, білі, кем қаз балыл бұты, кем қаз сынын ұл бұты деген, білі бәлі бәлірінлер, көрінлер білі қайылар өт. Шүбілі әлілер? Шүбілі әлілер, білі кем қанны ғыз бұтын, кем қанны ғып көппетті әуетін енден. Оныттан білі аны ғыз туыққа, білі үліға бәбәлерін кіттеме білі қайылар өт, шүбілі әлілер өт. Аны болғаны білі туық ағаяқ теманы бар өтті, бір-екі парагару барды құтын пөрверішіне ғыр өт. Оныттан қалғана-қалғана бүті әгер білі чеппер бүті өтер, ол бұл простарттан болған білі четвертной контролінен дейін үйтіп. Оныттан ғыл бүті өтер білі ғадуой дейін үйтіп. Оныттан білі қолы ұры әттіс қаласын, ақсы қалақты дектеріне бастығы жыз занятиялары ғар, әме білі проверка статышын ғынан едей көрді ғыруын. Енегінің білі олар түбілі дисциплиналары дүр. Оны білі әтергілі Я бы ему предмекули ливиттен, белерин, эддеттен, насурикална кахелер. Тондук нема бар. Эти вироттюр, олаура, он ула влюбэм, бесыл кадеска школа лэвэтэм. Он ули лихиджарам мэн тухтен тукуй дапыт, олаур гэттэме. Алгоритм разборки, неполной разборки и сборки после неполной разборки автомата калашнику ден тукуй дапыт. Он и кэтэнчу гэтта лаха, народтар кардан лаха, крюхтэгэй вражипыт. Берем коротко. Олон нахол бура Китай сборная бар, это Монголия, Таджикистан, Армения, Украина, Белоруссия, хол бура Казахстан им бар это. Он на Киргизии там мало это хол бура. Олон на он Россия то хумер демит, что я командалар келектер это. Олон на биги сборная бу кадетская школа сборная, никто ничего это лаха үш местене олон калип бронзу медали. Хол бура ол бле олору кто то куда вот алгоритм мы Худдан көмелес бүді. Сіті хилях тұғыда хардағады. Аха, онтан кем, Петр? Онтан, мен қап, мәндік бірем вырабатын неалгоритм ден оқ, Александр Гүрдік. Онтан мен мәндік идеяны бері атыуын. Олы бұра осколаға предметтерден тұспағалыларды. Математика, биология, химия, физика. Профильнер. Онтан, вообще предметтер тұспағалыларды. Оно, олы бұра, хороға, оны математика, математика ғары, биология, биология ғары, химия, химия, гарядина, дюхеп. Но, по сути, Аллаха барата бир опсай наука улади, а Йохан вердер наука лар булади. Вот, оно, бу барата у опсай бир система не верит, эллер дямин хоб бухаты ван. То есть, физика хадаши вере бахарогар, химия лахта хадаши гилдери хунап, бахар, там, биология лахта ван. Вот, антон, математика, естественным образом, кире, били расчеты норога. Вот, оно, самый сюрина ден, били, формулы, дегенегар был батах, Олы бұра, тұн бәрі бүлілдер физика болар, әразу ассоциация формула ең тенгілер дейді, ер оның цик квадрат, ең ең кіріп тұрыз, әп оның тұны әт. Вот, оның формуланың әлді бәкке, маңдық іс қоғанының дүргіна. То есть, основной принциптар балар. Оны ол основной принциптарына сеттерін, кеғи бұ тұн логиканан, өйінен туғанан, бұ бәй формула тағарын, тұн қады қоттырын ол механизмын Әді тағатығын ауа. Отчағына кенеға сүйіңнің формуланың дүрін атты оқ, кенең ғыланды ісқоған әді өті, оның атын бәті өттан тағарын шап болар.
Вот. Олгин халаура джиагалин берербер, устар болохат на стундивин. Раз у тебя? Устухун сеп, к нам агатан кепси болохтахатин. Вот. Халаура ого угулла, к нам бан уйдян устух полагана, а вот кине туга болар. Ого бетер тухалах болар. Вот он на класс колорон задачи турбутугар разговаривать не только запрещается, но и поощряется день. Генерал Александр, ой, Алексей Николаевич Павлов, тем математика читала, кине ханер бия класска не кивет именно принесу блин до того на вон, алиен класска оговор задачи хотуларен бебадерн катер тахалар, когда не итани тахалар, но варгаманда ну хоту. Вот он то. Тон тох кардерен, видимо кардерен, бо олимпиадник олар готовалах. Тон олимпиадаларга хин кардеру дахтар. Оларом хин метод нахан кохан охтиадам. Интересно, не малар дах виккет, ага, Роман. Тон бихе улевитиен, это эти идер улега улан, это усейлан кодахан, полуурелан кодахан бихе, тон просто иду, это ха био кие киелис ганден. Видимо, она тон кистер бобда хокуму тиен кататан турар олар тутертону бие тон оно керан турамат ушоттан кие оно тон о ду кие куду кесетен уйдет турулене гитабут. У нас тон бу парфейни киежиш у нас надежда эвминиме на Самсонов трактор на югороскулар лихтеван. У нас тон эти доктора на агамбарен ол ветеран ушоталдара да кесетеретен еще байманник доктор индивидуализация оно хаз видео бәйтен кыгын таба көрен оны сайыннар иген болып бұлай. Оны бейет ол үші бәйдетелер сақылы перуыртта тақан. Бұл хаз видео қолы көлчік. Мен зуынок туға бәтті. Оты отын тұғаты иген. Сүрін цел образование туға. Оны біренге біремеға тұн бұл бейе ағана оны біренге біремелан көрді қо. Бірен наға кенге әйге байы бар. Әйге өт әйес кенген тұрар. Оны та оғылар бәлерін бұлалары ғырқаттыр көрселер. Оны тұн бейеге оны күспеден оны мандык түмемет оны үлелі әйбет. Биха көрәтшілер, бетте хүриялар оқудық Александр Михайлович Бехегене историяға үйреті сылжыбыта ден сұға гимназиятын ұчыстал атыттан ұчыстал күнден әғарделерін терделілер. Сұға гимназия ұчыталларығар үйрінәшілері әме әғардемін тердебін. Оны мүлілік дейді, үші бас болы. Күнді көрәтшілер бетте санатықпын бағаран Бехеге ағас эфир көрелейбет, ағас 914-279, сүрбекке 612 нөмерге жеттер кетейін, ағарделер кетейін, жұтал күнінен үйтіқатын сөп. Онтанжа бұл үйтіқпын бағарабын, бұл қолыбыра оғыны үйтіге, өйретіге, қолыбыра бұл ұғын бол жоқтық, дей бұл әйде үйдәғет, қолыбыра қасаме ғылынан түгі көстер болмағы, түмігі. Аға, жа бұл манына әйде туық саналы ақыты, туық сүбәне бері ақыты, бұл көрі олар үшталыларға, әдер үшталыларға. Әне оланы туық жәнеді. Мені таймылығы үрілі ғеден, оны бейді де оғыларға туық әтен тұрады дақ бұд. Класс жағы әтуді туық әтуді, оғылар кәнді көне бәдір әтелілер. Бірін оғылар хүйбі әттелі, хүйбі аста, ұжу иделі әттелі. Оғылар оның қолыры бұл. Оғылар аттырын аттатылы бұл. Үшітал болаған, полиция олары бекен, әті әсіп бұл. Оғылар бұл мұндық посознательны оғылар ұлына әлір. Оны мұндық әтпеттір. Ол қас класы оғылар көрінді? 90-сен кластыр оны мұның кейі аңы өлбі қарылдары біттен ұлыққа. Оны әппеді мұның қайдара қаялары біттен. Кейірі мұрымын сені направлені ұлқұдық бұбар бұпыда біттен әппеттері. Оны сөз ой бұдым, оныттан ол түмігі бұлы ден. Оныттан ұжы өріппет оғыларым білім әме бәлірі ұшыталдар, ұжы атмосфералы то устук дилер, то устук певла бивет. Оно бу тумигун коран огодор бирек ото кашселдор тенин ки бирек дин этиф мара. Александр Петр. Не тем да. Тох. Тон учитал ли ты гаджик он тохтахоле, то есть я бах бирем его макетанде. Оно прилирге бу предмекенера бу бакка. Оғаны мен тапты қанады. Құлғыры бұл істерағаттан оғаны таптыр ке, құлғыры предметін үшедік, ол үшедік білбәтті болдығына, бүкене оғаға бәтін сылағынан істерағаттан сұғаннан өретті ғана, оғаға бәйті дағаны бұл
тун учиталгар харда бира була я. Олеген кине бәте эби лөлән эби ситеген буманны пара үткен учиталгар мега ме болар. Хәп. Вот олеген тимена варагыны онна үлене тапты хана. Тан ярахан. Динан тур учитал эти ярахан. Огнан ман тапты була хана. Әтелдәрің өндік стерпетсі, шлюбетсі дейін бар, дейді, әлкіндік. Кекен қайықы, өлән өлі дейін. Сандыр? Ата бұлі, кем, ұлу үші талғыт, Михаэндерейш Алексеев өпіні көрдік, сырыс, рот, үші талына ады, хүк-пүк кейі қолу, бейі ағалардан оғытық болы ағытты. Кене тәтергілі бұлі бастатын тұрын кейіне етек Кейли сыған бар болықтақ. Тұғында тұғылы ұра бәмет түттен ұлыбық әбір болықына базовый знания ден барды. Кейі бастатын тұрын оны бағылықтақ. Ән қолы ұра бұл алын сүйеғу, алын білейін, алыра ғайдер білейдері бағылы еліккені болды ана анығыз күлі ұра бенгі көйіғықтақын қолы ұра бұл. Оны қолы ұра те Хулур история общества знания, хулур веритер бер хорого, хулур врача. Те кемери вешки веринер, кемери тюхки веринер, кемери ски веринер, бат хулура. А ну мандук тюгани ка всех мара, мили. И кити инчу они силлах класс тахар бутым. Я улю тайр республиканс гимназию улю лихдяму. Олам ну вулла она, та улла тардатым. Ту улла тардатым, бли кыргы тргу тыка хулу аттарда. Инлер, история общества знания, тут тарба патинья хулу. Бехе, юсь тюхэп пулар дилдарит, хулура. Онтан болла ана олар, олаттар өрх ұсколыны бітірі, маң өрх кей бітірі. Онтан ханға жылды екке арай ватсапқа сапшене терілін кәлі. Сәмі қалы үші меға историяның общества знаниямын автоматым тұрудылар дейді. Экзамені, бес тұрудылар. Тұқайды онды тұрудылар. Өрх қатын ханның чағылқай бұл атайдың өтті, дейді оны. Сағыдды? Сағыдды Творы мандыги тана эпитания хвинадит. Ну ладно, были это голубые подсознание тыр, подкорка тыр, творы кириал пыла. Нам он улей лах он так дюрдах ово тата, нам вот он меха стеха чё ехал ура. Улата минулем тюбинга кинеха были студенты гидеры я такому лёста такан келлал. Он то нолу хнюр бичу. Тоқ бұл үшітал кейеттен тоқ тәқпіне қолыбыраттан әхемі күйірерін түгенден бидақ болақ қатшы. Оны қолыбырат әндік түгенге әхәндіқ бәғатын мәндің ағарын ағатты, білетін сын бір стресстен қандық бағар үліға барды түндікке. Онтон, аға, тон, стресстен, тон, стресстен, тон, конечно, ұсты көмінен ба болар, ба олар, қағам бар, ұғылығы бар болар, тон, аға, көкөлдер бәк көнді, ұспокойна баш, жақтап, саға кейті, сенің қолқы болықтақ, дейін бәйін принцип тақ, бұл ұны. Бұл өте саға әрден ұрғы бұл бұғытынан, бұлқа, балыққа, марын бұл отырыпты көпсет әуеді, ұны ол тоққа. Тон, кәнеке ұғанар болан, жан кейбіндік мағат ұттана, қаятағына, қобі көдік ұшыталға қаяндағаны бар болықтақ дейін. Әтәбін, ұшыталар оны бұл қолуыра бейеққа конкурсын егі тақпытына, бұл қатасыз қолатын ұшыталары қолуыра бұл кәнеке қаятақпы. Бары үші бай аяз абсолютно бар қобі лақтар, кемері тұғыр мұнияр, интерегіне Сөғай бен ұшыталар көрем мен. Ені өте бәйін ұханаған бұл тұғын ұханаған қол бен? Ата бұл ұханар, кәндегі бұл хайын өте түйер, ең қырылан қайы әті бұд, ұханан, жебетінің ұсты бұд, оның атын жоңған бұл хайын, бұл хайын әме, бұлырын әме қолыру, жоңған әме, ұнымының ұрым бебері Бардың әмді дейбік айлыққа дейбі жәңгі тағасты мәрі қаяты мәрі қаясы барды мұндық қайыр. Аға, Александр. Александр, бәйін қоббен? Өте тұғылы бұра, өте бұлі еттігі тұғылы бұра. Әркейі күгірдіғана. Тұн үшудалары бұлда қолы бұра. Оғылы болған, атындай гәуілел еркей болған қолы бұра. Физіні құрысқа дем бар. Өкей құлаған Қырдыға жұманилан, турникі тардынан ұлатын, әтергілі
генета, кратик та хатюстана, энергета та хатюстана, рио сквер. Это было мана педагог курдук, он был улу педагог сухомлинской, учитал гашюш шубеден, были книги лахте, он еще бы отгорул гадер. Учитал, эркей был он, он был керангар, туда был он, айлгад бахтай, хеджинген, хурибудата, хубилавитата. Он был кихи, бахтай, гадер был лавана, кине были этергалы. Бетен, усквер, ангакюсулар, тоны были творческое выгорание день, блярый, кетчан береде, курик будет это холовар, и не день. То было было гаттан бар, то холаде, нема, дей куттук. Петер? Тон, кихи, вообще, то хоте, толк гырарин, да? Кихи, ксюгер, тугар хатамадаттан, тохтан эрахалай, дана гырам бар. Вот оно, Хоньянарга, хамы из ордук способ мянавар, то смена деятельности. Хлопра, что было хан, то по бимерных колян, вертаган, айгин, а Антон Арджиях надо. Хлопра, нальбира хаян, тон халдо лохунеп. Один во хобби камлехер, эветер барантувере физика, физика активно отдых, ханнера варанлелехен сербатан, да, физика. Харку, Джен, Индию, Курдук. Тон он на коллегаларам Питер Мудук Айлха Латахсиден Хамучуге был. Айлха Латахсиден. Айлха Латахсиден. И Ханилинар. Он там же был бихи бири битин королар был охтахтар, он там же королар битир учутал болом барар. Олаттар барлар болу, дек энергия тугу сюбери тигиди. Он на эгаддагат бигун учуталлар иделях күндерне. Он тоти, сосани статус день, кейха бейтер умрак, но кейха каказ бидди кейха бринги время потенциал день ба бухтат. Он мин учитал мин крюбинен каказ бидди учитал бейта потенциала бухтах, он потенциален кине цепко то гнахтах. Он отон бем бу юрепит учиталлар бар, чёрке ортоскова тир потом сиёшо юнскат на учиталлар бар, има хрисам помнага Владимир Николаевичка классный руководитель бар, агатдевин тиедем он коллективка, он бу хатас ортоскова тин коррективы гар, баргатыр, ягат дэвэн тэлдэм. Ага, бери мэвэд олог ыгым халлы, олхэн халсты кылгастык. Ага, тэрэ. Тон, мин бастан туран мақтабын әтемэдэ, тэм, вообще болог по жолла хайфын дэхан дэгэн, дайдаққа мэгэн хамыч өшталар өрэпеттэр, олхэн мин мэгэн өрэпет өшталар бар, особенно физикам өшталы гар, ектэл фэвэшкэ, ядэкэ елін ішнаға, олхан мақтабын тэрдэх он был бранинен адлемете, аремете, аларгу технику адаптатынар, предмекеды неме эвелетинар. Тох пар коллегалар бун, баргатын, учутал күнінен ететичнигне адлебин, онны мен мақтан эхым бағарауын, бастан турын елі аға бар, тауанен кенлер меха олана басты күшталы кенлер болыр. Да, махтал, где был Сергей, кепсети, где не гине, я махта на бын, но то влога тигера и милах, сити хилери, махарабы. На бын студия, когда читал, как тигера, то на махтал бын, тердели. Ага, кинди короче, для бита тамана сообщение, ларен, где агани не рехм барам, чурап чулу хун сакасарен, профессор Георгий Прокопич Башарин, атнан салан, орто сколотен коллектив, тистинг, эгар дедиен, виталдар, себе я хаманна олус эльбех. Сообщениялар киреллер, эдер учиталларга ситихини үлелерігер, оғолару етеге күйіз көме боларгадар мақтал дейін көпечілер бет саналарын үлестерлер. Өссі бар. Басты класска кирбит учитал бүлі көрат олықтон Тимофея Мария Фанасьевнаға әме әғарделерін тердерлер. Жабу курдук олус элбек бияка эхидинерилер кирелдер, онтон жабу бирия мебит олус кепсетии бит интерене болан кылгас болан калла, анон
беребит түмүге тиен келді. Мені меттін бастығы ұшытал бұн Анастасия Родионовна Замарщикованы әғарделек пен бағарабын бұл ұшытал күнінен. Оның аныңызғы фирге көрсек қадері.